Kha tu caan ah hin thawngṭha chimnak caan a thar in Bawipa nih a kan pek ṭhan caah lunglawmhnak tampi kan nei. Caan ṭha a kan petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Hi bantukin thawngṭha chimnak ding caah Gospel Ministry a kan dirhpiaktu Reverend Abraham Sangnawl le innchungnu sin cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim ka duhmi si. Le tu chun caan ah hin Pathian bia i ruah ṭhannak dingah Bible cacang chirhchan ah rel ka duhmi Rom ngan paruk a hme pahleili a si lai. Rom ngan paruk a hme pahleili. Sualnak nih cun in uk hrimhrim ti hna hlah seh, zeicahtiah nawlbia tangah nan um ti ṭung lo, Pathian vel tangah pei nan um cang cu. Nawlbia tangah nan um ti lo, Pathian vel tangah nan um cang ti kha hika hmun ah kan hmuh i tlangtar i chim ka duhmi cu nawlbia le vel ti kha a si lai. Nawlbia le vel. Kan Khrihfa sinak ah hin nawlbia le vel hi biapi ngaingai a si. Nawlbia tangin kan luat lo ahcun vel chungah a lut khomi kan si lo. Vel chung i kan luh lo ahcun Pathian sunparnak chungah kan lut kho lo. Cucaah nawlbia le vel hi kan dihlak in kan fian khawh nakhnga ding caah tlawmpal te chim ka van duhmi cu a si. Nawlbia le vel hi Pathian pekmi veve an si. Pathian pekmi veve an si nain a phichuak cu ai dang tukmi khi an si. Nawlbia cu Moses sinah pek a si. Vel le biatak cu Khrih in kan hmu tiah Johan ngan pakhat a hme 17 ah ṭial. Nawlbia kan ti paohpaoh han kan mitthlam a cuangmi cu Moses nawlbia kha a si. Vel kan ti paoh ah Khrih kha mitthlam ah a cuangmi a si ve. Moses cu nawlbia bawi an rak ti. Asinain Khrih a rat tikah cun nawlbia cu a donghter i nawlbia bawi a sinak Sabbath bawi a sinak cu Khrih ah khan tlam a tling cang. Minung hi nawlbia loin a nung khomi kan si lo. Minung kan nunnak ah nawlbia hi kan herh pengmi si. Kan cungah nawl a ngeitu cu nawlbia le upadi hi an si. Cucaah minung cu nawlbia loin kan um kho lo. Kan cungah nawl a ngeitu cu nawlbia hi a si zungzal. Le atu i Moses nawlbia kan timi nawlbia zong hi Pathian pek a rak si. Palhnak a nei maw ti selaw a palh lo. A sual maw ti a hal selaw a sual fawn lo. Mi a tahmi hi te a hmaan maw ti tikah a tah ning te hi a hmaan ko. A palh maw ti a palh hlah. A sia a zul kho lomi dantat a timi te a palh maw? Palh hlah. Nawl buarmi nih cun an tuar ding timi zong hi ai palh lo. Asinain thlarau lei thil a si ve ko i Pathian pekmi a si ko nain zeicah dah nawlbia tangah um ti loin vel tang um cu kan herh? Pathian pekmi a si i thlarau thil a si ko i palhnak a nei lo ah zeicah dah nawlbia tang cun chuah kan herh i vel chungah cun luh kan hauh ṭhan kon ti kha biapi mi si. Zeicahtiah cun nawlbia cu sual sal i zuar cangmi ṭhatnak a tuah kho lomi minung sinah pek a si caah a zulh in a zul kho lo tiah Rom ngan pasarih hme hleili kan hmuh. Nawlbia a ṭha ko. A tahnak zong hi a hmaan ko. Asinain sual sal ah zuarh cang i thil ṭha a tuah kho ti lomi minung sinah pek a si caah cu minung nih cun a zulh khawh ti lo caah cu nawlbia cu man a nei ti lo. Sullam zong a nei ti lo. A zul kho lomi sinah khan pek a si caah a si. Cucu zei he dah ai lawh ti ahcun ngakchia hmete pakhat khi a rit tukmi thil a phurh khawh lomi khi va phurhter u law a phurh khawh lo tikah fak piin va vuau law fung in va tu law cu he cun ai lo. A phurh khawh lomi phurhter, a phurh khawh lo tikah fung i tuk. Cucu zeitin in dah na ruah? Cu bantuk te he cun ai lo. Nawlbia hi ahohmanh nih kan zulh khawh lo kha a fiang ko nain zulh a kan fial i kan zulh khawh ti lo ah sual a kan phawt i sual a kan phawt tikah hell chungah a kan thlatu si tikah cucu mi vialte caah zeitin in dah kan luat lai timi lam kawl a hau cangmi si. Cu ngakchia pate zong cu a phurh khawh lo tikah fung i tuk i vuak si loin a luatnak ding tu kha kawlpiak a hau cangmi cu si. Cucaah nawlbia nih cun sualnak ai lak a ti. Sualnak nih cun thihnak ah a kan hruai a ti cu. Nawlbia nih hin mi hi sual a puhnak cu sualnak kha ai lak i sualnak nih cun sual a phawt hna i sual phawtnak nih cun thihnak chungah a kan hruai a ti caah nawlbia le sualnak le thihnak timi hi hi pathum hi ṭhen khawh an si lo a ti. Nawlbia le sualnak le thihnak cu danger trinity ṭih a nung tukmi thum komh ṭihnung an si tiah Korin kuat khat hlei nga sawma le paruk ah ṭial ko cu. Nawlbia sualnak thihnak cu ai tlai peng mi an si. Cu hna cu hell chung i a kan thlatu ding an rak si. Nawlbia hi um hlah sehlaw sual hi um lai lo ti. Asinain nawlbia a um laklawh cang le sual a um ve cang. Nawlbia a um hlan ah hin sual hi a rak um diam cang a ti. Asinain nawlbia a rak um lo caah sual a rak um nain sual ah relpiak an si lo tiah Rom ngan paam 13 ah a ṭial. Nawlbia um hlan ah sual a um cang. Asinain cu sual cu nawlbia um rih lo caah sual a relpiak an si lo. Nawlbia a hung um cang caah sual paohpaoh cu sual ah relpiak an si cang. Cucaah nawlbia cu donghter a hauh tikah nawlbia a dongh a si ahcun nawlbia a um lo ti he ai tluk cang caah sualnak zong cu a lo ve lai. Cucaah nawlbia cun luat kan herhnak cu a si. Nawlbia a um lo ahcun sual a um lo. Nawlbia hlan ah sual a rak um ko, asinain sual a relpiak a si lo. Cucaah atu zong nawlbia cu donghter a si lai i nawlbia a um ti lo tikah cun sual zong a um ve ti lai lo. Sual a um ve ti lo tikah cun kan luat lai. Kan luat a si ahcun hell ah kan tla ve ti lai lo. Hell tlak ti lonak ding ahcun nawlbia chungin luat kha a hau i nawlbia tang i um ti lo kha a biapimi cu a si. Cucaah nawlbia a hung um cang i sual a um. Sual a um caah thihnak a um. Cu thihnak cu hell thihnak kan ti. No hell chung i a kan thlatu taktak hi nawlbia hi a rak si. Cucaah Rom ngan pathum he pakul ah nawlbia nih cun sualnak lawnglawng a langhter. Asinain sualnak in a khamh khawh lo caah nawlbia zulhnak thawng in thiam a co khomi ahohmanh an um lo ti. Nawlbia zulh khawhnak thawngin thiam a co khomi ahohmanh an um lo. Cucaah kan dihlak te hin nawlbia tang i a ummi kan si. Nawlbia tang um timi cu thil ṭha tuahnak in Pathian lawmhter i zuam kha a si. Nawlbia tang i ummi vialte nih cun thil ṭha tuahnak le dinfelnak in Pathian lunglawmhter i khamhnak hmuh i timh kha nawlbia tang i um cu a si. Nihin zongah hin thil ṭha kan tuah ahcun kan din kan fel si ahcun khamh kan si ko lai ti zumhnak tang i na um ko um ahcun nawlbia tangah a ummi kan si ti kha hika nih hin a langhtermi si. Nawlbia tahnak fung in a tahmi hna paoh hi ahohmanh an tling lo. Cucaah nawlbia zulhnak in thiamco khawh a um ve ti lo. Cucu Satan nih a hmanmi ṭikṭek a si. A ṭekṭik cu mi zeipaoh nih hin khamhnak hmuhnak ding caah thil ṭha tuah i dinfel i zuamnak thawngin khamhnak hmuhnak hi i zuam hna seh tikah Satan nih a ṭekṭik a hmanmi cu si. Amah Satan cu a fiang tuk nain a hlenmi hna kha a fianter hna lo. Fiang hna hlah seh tiin a tuah hna caah an fiang lo i nihin ni caan tiang zong ah hin dinfelnak le ṭhatnak tuah in khamh i hmuhnak ding ah hin nun ah hin a hruai peng ko hna. Amah nih rap chiah in a chiah hna i Satan rap nih a awh tik hna ahcun vate khi a duhmi thil paoh kan pek ahcun a cuk i a hngawng in a awh. A hngawng in a awh hnu ahcun luat ding ah ai zuam deuh deuh, ai zuam deuh deuh, a hngawng ah a reh deuh lengmang, ai zuam deuh paoh le a thihnak a nai deuh. Cu bantuk cun Satan tactic cu thiam kan i zuam, fel kan i zuam, ṭhat kan i zuam deuh deuh paoh ah hin kan ṭha deuh, khamhnak kan hmuh deuh lai tiah kan rak ruah lengmang mi kha hell ram kan rak naih deuh chin lengmang tu khi a rak si. Satan nih hin kan dihlak hi muihnak chungah a kan hruai, a kan hlennak chungah kan um chung kha nawl biatang i kan ummi cu a rak si. Le Pathian lungtonnak hi thil ṭha tuah in a rak si lo. Cucu nawl biatang um lawnglawng a si. Asiah nawlbia nih a chuahpimi vialte hi zeidah an si? Nawlbia tang i a ummi nih zeidah kan co timi kha kan fian hmasa bik awkah chim ka duhmi si. Nawlbia nih a chuahpimi cu pakhatnak ah sualnak a hngalhter a ti. Rom ngan pathum he pakul chungah nawlbia nih cun sual a hngalhter. Sual cu a kan hngalhter nain sualnak chungin a kan luatter kho lo. A hngalh lawng a kan hngalhter ti. Pahnihnak ah nawlbia nih cun thihnak a chuahpi. Rom ngan pasarih a hme pahra ah nawlbia nih cun thihnak chungah a kan hruai a ti caah nawlbia nih cun thihnak lawng a chuahpi ko ti. Pathumnak ah nawlbia nih cun chiatserhnak a chuahpi. Galati ngan pathum hme pahra. Cucu nawlbia nih a chuahpimi nawlbia tang i a ummi vialte nih kan co hnga dingmi cu a si. Cucu nawlbia tang um kan timi cu si. A si ah nawlbia tang cun zeitin in dah kan luat khawh lai? Ha. Ngakchia pate kha a phurh khawh lomi thilrit kan phurhtir a phurh khawh lo tikah fung i tuknak cha cun a phur kho lo ti a hngaltu nih a phurh khawh lomi kha chan i luatter kha nawlbia tang ummi luatnak lam cu si. Nawlbia in kan luat khawh ti lomi kha nawlbia tang i kan luatternak kan luatnak ding ahcun a kan chanhtu, a kan luattertu, a kan lakpiaktu kan ngeih kha a hau. Cucu nihin ni ah chim ka duhmi vel tangah kan umnak ding lam cu si. Le Cathiang kan relmi Rom ngan paruk hme hlei li ah khan atu cu nawlbia tangah nan um ti lo. Pathian vel tangah nan um cang. Cucaah thihnak le sualnak nih cun in uk hrimhrim ti hna hlah seh. Pathian vel tangah a ummi nan si cang a ti. Cucu zeitindah Pathian vel tangah cun kan um ning a si ti kha Rom ngan pahra a hme pali ah hitihin a chim. Khrih nih nawlbia kha a donghter cang caah nawlbia in kan luat lomi nawlbia tang kan umnak khan Khrih nih nawlbia cu a donghter cang caah a zummi paohpaoh nih cun Pathian he remnak kan hmu i sual man thihnak chung khan kan luat. Amah Khrih nih sual man thihnak a simi kha ai lak i kan ai ah a kan thihpiak caah sual man thihnak nawl biatang kan umnak khan a kan luatter i atu cu nawlbia nih sualnak ai lak i thihnak chungah a kan hruainak kha Khrih nih a tlam a tlinter cang caah kannih cu nawlbia zulh khawh lo ruang i thihnak chung khan kan luat. Cucaah nawlbia cu Khrih nih khan a donghter cang. Kan sualnak a dihlak in amah nih ai lak i vailamtahnak ah a phurh i a khenh chihnak thawng khan sual man thihnak chungin kan luat cang i atu cu amah kan zumhnak thawngin amah vel tangah kan um cang. Cucaah nannih cu sualnak nih in uk ti hna hlah seh. Nawlbia tangah nan um ti ṭung lo. Pathian vel tangah pe nan um cang cu. Khrih nih kan ai ah a in cang. Khrih nih ai lak dih cang, a khenhchih dih cang. Nawlbia sualnak man a simi thihnak kha a in cang caah kannih in awk um ti loin a chung ummi upadi he a dihlak in a hlonh cang caah kannih cu nawlbia tangah kan um ti lo. Pathian vel tangah kan um cang a ti. Rom ngan pahra he hlei kata amah a zummi paoh cu ningzahnak an huah ti lai lo. A zummi paoh cu khamh an si cang. Cucaah kannih cu Khrih kan zumhnak thawngin nawlbia tangin kan luat i ningzah huahnak in kan luat i khamh a hmumi kan si cang. Cucaah nawlbia tangin kan luat, vel tangah a um cangmi kan si. Vel nih a van chuahpi vemi cu pakhatnak ah Efesa ngan pahnih a hme pariat ah kanmah tuahsernak i tel hleng lo tein kan zumhnak thawngin a vel in khamh kan si ti. Cucu vel nih a chuahpimi cu kanmah tuahsernak ai tel lo. Kan zumhnak thawng khin a vel in khamh kan si a ti. Rom ngan pathum he 24 ah amah nih a kan dinter i miding kan si cang a ti. Vel nih a chuahpimi cu miding kan si ti. Pathumnak ah Titus ngan pathum he pasarih ah Pathian he remnak kan hmu cang. Pathian vel nih cun amah he remnak a kan pek a ti. Lamkaltu ngan pakul hme 32 ah rocotu fa kan si cang. Pathian rocotu fa kan si cang. Galati ngan pathum he 13 ah chiatserhnak chungin kan luat cang a ti. Paruknak ah Hebru ngan pahra hme le sarih ah kan sualnak vialte kha ai cinken ti lo a ti. Cucaah nawlbia tangin kan luat i vel tang i kan um tikah vel nih a chuahpimi khamhnak, dinnak, Pathian he i remnak, rocotu fa sinak, chiarsetnak in luatnak le kan sual vialte i cinken ti ngaihthiamnak kha a dihlak kan co cang caah nannih cu nawlbia tangah nan um ti lo. Pathian vel tangah nan um cang ti. Cucu vel cu Khrih sinin a ra. Johan pakhat a hme le sarih a kan chim cangmi kha. Vel hi a um hmasa. Cucaah vel thawngin zungzal nunnak cu kan co tiah Rom ngan pa panga hlei sarih a ṭial. Vel hi a um hmasa, vel thawng lawnglawng in zungzal nunnak ro cu kan co a ti. Kha nawlbia in kan luat, vel tangah kan um kan ti tikah zeidah vel tang i kan um hnawhchan cu a si ti kha biapi pakhat cu a si. Vel ti i a ṭhatnak ai tinhmi a tawhfung cu ṭhatnak tuah hi a si. Efesa ngan pahnih hme pahra ah khamhnak nan hmuhnak le vel ngeihnak in khamh nan sinak cu thil ṭha nan tuah khawhnak ding caah a si a ti si caah ṭhatnak tuahnak in Pathian sunparnak langhter ding kha vel tang ummi kan rian kan ṭuanvo a si. Nawlbia in kan luat, vel tangah kan um cang ti nuam tein kan um ti lawng kha a si lo. Vel tang i kan umnak sullam cu thil ṭha kan tuahnak in Pathian sunparnak kan peknak ding kha a si a ti caah Pathian nih thil ṭha kan tuah khawh nakhnga le kan cungah thil ṭha a tuahnak ding biakam hi Baibal cahlun chungin a rak timh ciami le a rak kan kamh ciami a si ti kha hika hin van chim ka duhmi si. Cucu Jeremiah 32 a hme 38 le 39 ah hitihin a chim. Annih cu ka mi an si lai. Kei cu an Pathian ka si lai. Anmah he an tefa tiang in ṭhatnak kha ka tuahpiak hna lai i ṭhatnak kha ka coter hna lai. Anmah he an techin fapar tiangin ṭhatnak dinnak ka coter hna lai i ṭhatnak kha ka coter hna lai. Zungzal a hmunmi biakamnak kha anmah he ka ser lai. Ka dawtnak cu an thinlung chungah a ronh in ka ronh hna lai. Thil ṭha tuah kha an caah ka ngol lai lo. Ka sinin a tlau zong an tlau ṭhan ti lai lo. Ka tuahmi thil ṭha ah khan keimah tu kai lawm lai. A ngol in ka ngol lai lo ti. Cucu Biakam Thar chung i Khrih thawngin kan hmuh dingmi kha Baibal cahlun chungah biakamnak in thil ṭha tuahnak a kan tuahpiak hmasanak thawngin thil ṭha kan tuah khawh ve nak ding biakamnak a rak kan pek cang. Annih cu ka mi ka ti hna lai. Kei cu an Pathian ka si lai. An caah thil ṭha tuah hi ka ngol lai lo. An caah thil ṭha ka tuahmi cungah keimah tu kai lawm lai ti cu. Thil ṭha a tuahmi ah khan dawh amah Pathian kha ai lawmh cu. Kanmah hmanh nih lawmh awk kan theih lo ah khan amah Pathian nih thil ṭha a tuahmi cungah ai lawm i kai lawm lai a ti. Thil ṭha tuah cu a ngol in ka ngol lai lo a timi kha Johan pakhat a hme 16 ah a vel cu pakhat hnu pakhat in pakhat hnu pakhat in pek kan si chin lengmang a timi kha si. A vel a timi kha si. Vel tang ummi cu vel thawng le vel tang kan um i vel tang ummi cu a vel kha pakhat hnu pakhat thil ṭha pakhat hnu pakhat kan ca a tuah dingmi ai kammi kha a si. An ca thil ṭha ka tuahmi cungah keimah kai lawm lai i a ngol in ka ngol lai lo. An techin fapar tiangin thil ṭha an ca ka tuah lai a timi cu vel tang i kan umnak hi caan khat ca lawng a si lo. Kan nun chung ca lawng a si lo. Zungzal ca a si ti kha Pathian nih a ṭhatnak a rak tuahnak in ai kammi a si. Cucu vel tang um kan timi cu a si. Kanmah nih kan i hlawh caah si loin a vel thawngin a kan khamh i a vel thawngin thil ṭha a kan pek i a vel thawngin thil ṭha kan tuah ve nak ding a si. Rom an 11 hme 36 ah a ṭialmi te khi zeizong vialte hi a ti. Zeizong vialte hi amah Khrih chungin a cang i Khrih thawngin a cang i amah Khrih sunparnak ah a si dih a ti caah thil ṭha kan ca i a tuahmi a vel in kan hmuhmi vialte zong hi amah sunparnak ding caah thil ṭha kan tuah dingmi ah khaukhih kan si ti kha hika a kan cawnpiakmi kan si. Cucaah Rom ngan panga hme 21 ah sualnak nih thihnak hmangin a rak kan uk. Sualnak nih thihnak hmangin a rak kan uk. Atu cu Pathian vel nih dinnak hmangin zungzal nunnak ah a kan uk ve cang. Ai dang tuk cang kha. Nawlbia tang um timi le vel tang um ai dannak cu a hlan ah cun sualnak nih thihnak hmangin a rak kan uk. Atu cu vel nih dinnak in zungzal ca tiang a kan uk cang. Cucu Khrih kan Bawipa thawngin zungzal nunnak a kan pekmi a si. Kha Roma ngan panga hme 13 ah nawlbia a um lonak ahcun sual hi sual ah relpiak a si lo. Nawlbia um hlan ah khan sual um ko nain sual ah relpiak a si lo a ti. Atu cu nawlbia kha Khrih nih a donghter cang caah kan caah nawlbia a um ti lo caah kan caah sual man thihnak zong a um ti lo. Kan caah sualnak ruang hell tlaknak a um ti lo. Cucu Rom ngan pathum he 24 ah Khrih thawngin Pathian nih a vel cu a lak tein a kan pek i Pathian he cun a kan remter a ti. Khrih thawngin Pathian nih a vel cu a lak tein a kan pek i Pathian he cun a kan remter a ti. Kha kan chim cang bantuk Kolose ngan pathum a hme pathum kha kan nunnak cu Khrih he Pathian chungah thuh in a um cang. Amah Pathian chungah thuh in a um cang caah Satan nih a hrawk kho ti lo, a tukforh kho ti lo. Amah Pathian nih a hrenh chih cang i zungzal amah rocotu si dingin amah chungah a kan khumh cang. Cucaah kannih cu Rom ngan pariat hme 33 ah sual phawt khawhnak a um ti lo. Zeicahtiah amah Pathian nih pei an sual lo a kan ti cu ti. Amah Pathian Khrih kan zumhnak thawng khan amah Pathian nih an sual lo a kan ti caah kannih cu sual phawt khawhnak lam a um ti lo. Kolose ngan pahnih hme 14 ah kan sualnak cu a chung i a ummi nawlbia vialte he khan vailamtahnak ah a khenh chih dih cang i kanmah dawntu si lo dingin a hlonh a ti ko cu. Kan sualnak kha a chung a rak ummi upadi le nawlbia vialte he khan a dihlak in a khom a khom a khom i a lak dih i Khrih nih vailamtahnak khan a khenh chih dih hnu ah kanmah dawntu si lo dingin a hlonh a ti. Cucu vel tang um kan timi cu si. Ha. Nawlbia nih cun tuah a kan fial i kan tuah kho lo. Vel tu nih cun a tuah in a kan tuah piak. Nawlbia le vel ai dannak cu nawlbia nih tuah a kan fial, vel nih cun a tuah in a kan tuah piak. Nawlbia nih cun sual a kan phawt i vel nih cun dinnak a kan pek. Nawlbia nih cun sal ah a kan canter, vel nih cun fa sinak in rocotu ah a kan ser. Nawlbia nih cun chiatserhnak chungah a kan hruai, vel nih cun chiatserhnak in a kan luatter. Nawlbia tangah kan um ti lo, Pathian vel tangah kan um cang. Kan dihlak ca Bawipa in chuahnak kan pek piak seh. Cunghlum vancung pennak thawngṭha vawlei hngalh khawh lo bia thli cu e hngalh khawh lo vawlei hngalh khawh lo bia thli e kan Lai ram nuam dawh chungah len thlai mai cang e len thlai mai cang e vawlei hngalh khawh lo bia thli e kan Lai ram nuam dawh chungah len thlai mai cang e Thiang Thlarau i phunmi kan Lai ram nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Duhlo nih kan phai tawn hna seh vancung pennak thawngṭha ruangah cun le roling seh vancung pennak ro bang ling seh kan Lai ramkulh deng tiang ro bang ling chin selaw ro bang ling selaw vancung pennak ro bang ling seh kan Lai ramkulh deng tiang ro bang ling chin selaw Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha. par cang selaw chawl nawn ai nawn cuai lo ding ti par bang in par ve cang selaw eh. Tiam cia Pathian biakam a tling kum thong ram kan naih chin chial mal cang e kan chan ni kan chan ni zei zawn hngal lo e ni bang in kan chun hnu riangmang cang e ka thin maw ka thin cu e kan chan ni zei zawn hngal lo e ni bang in kan chun hnu riangmang cang e ka thin Thiang Thlarau e phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl nawn ai nan cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw chawl nawn ai nawn cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw.